दक्षिण जिले में त्रिपुरा मोथा पार्टी की संगठनात्मक ताकत को और मजबूत करने के लिए एडीसी की उपस्थिति में शांतिर बाजार अनुमंडल के अंतर्गत बीरचंद्र मोनू दक्षिण क्षेत्रीय सम्मेलन हॉल में दक्षिण जिले के सभी त्रिपुरा मोथा कार्यकर्ताओं के साथ एक महत्वपूर्ण संगठनात्मक बैठक आयोजित की गई। मुख्य कार्यकारी सदस्य पूर्णचंद्र जमातिया। बैठक में एडीसी के मुख्य कार्यकारी सदस्य पूर्णचंद्र जमातिया, त्रिपुरा मोथा राज्य समिति के सदस्य हरेंद्र रियांग, एडीसी देवजीत त्रिपुरा, बीसी मोनू सब जोन ने भाग लिया। अध्यक्ष रंजीत रियांग, टीडब्ल्यूएफ सोनम रियांग, परिमल रियांग और कई अन्य लोग उपस्थित थे। Joto Tiprasa lukurokno chwng koinani muchungo tini press meet ni bisingtwi, chini puila o chwng chini Tipra Motha, TWF, YTF no chwng sara Tripura o chini songothon no kwrak khainani bagwi chwng yapri sewi tongo chini bubagrani netrite. Chwng omo hai kheno tini BC Monu chini zonal office ni conference hall o chwng kaisa program songsakha chini Sabroom political district, Karbook political district ni bisingo kwlainai joto block committee, YTF, TWF, Tripura ni joto leader rok bai tini chwng koklam salaikha. Bwskango chwng bahai khe chini party no songsawi, kwrak khe songsawi, chini dophani, chini Tiprasa ni je odhikar tongmani no chwng adai khlainai, chini Greater Tipraland movement no chwng bahai khe teibo strong khlainai, boni bagwi joto oroni amchaini leader rok bai kok salaikha, belai constructive decision wngkha. Loge o phai sok phaijak chini borom gwnang MDC tongo, chini borom gwnang joint chairman Horendra Reang tongo, teibo chini YTF ni leader rok tongo, TWF leader rok tongo. Borok jotono chini Tiprasa hamkraini bagwi chini bubagrani je imang tongmani Greater Tipraland no chwng adai khainani je movement khaithaino borok jotono khlainai, omo hai khe strategy nawi tak yapri selaijak. Phainai salo chwng teibo chini odhikar ni bagwi, chini rights ni bagwi chwng movement kotor khlainai. Kendro sorkar chini demand no joto din porjonto chwngno royasak chwng chini o movement chalogwi thangnai, omo hai khe chwng tini alochona khailaikha. Teibo party ni je bisingo durbolota tonglaimani no bo chwng bahai khe recover khainai, bo hai bo chwng discussion khailaikha. Hambai.